Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya, Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 5 tarík Disembar 2024. Toi onorár moddé asé, hoek minit age asé kessú ARSAr torfóttu Twitteror mazé kessú hóbor leikké. Toi ín asé onorár moddé zanai dibálla házir óiyum. Añárar Rohingya zubanor mazé baiththá gorí. Toi foila sátor mazé añárar Amir sáb, zibá añárar commander in chief asé, íbaye hoódde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingyar maa bóinain ókkol, mor Rohingyar juwan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onoráre hoó zadde, ó din dase bicí dure noó, ziín niki añárar kobza goijjé dé, añárar dase zominoré harí loi félaiyé dé, ar dase ínoré harí loiyóre duniyair muúntu, onorár sobór muúntu, zominor girós honnúa dé, zominor dase girós honnúa dé yián, onorár muúntu, sobór muúntu dase azadir dase elan gorá zaibou. Ar dase azadir kúci mana zaibou onorár sobór muúntu, incáalla. Bicí hañsé olfo thaimor mazé. Eén hoiyóre leikké lamba gorí. Toi arekkán dase fura Rohingyar social mediar, Twitterot hoó, oinno zagat hoó, báiyain ókkolóre hás gorí húciyari diya zadde ARSAr torfóttu. Ó mor Rohingyar báiyain bóinain ókkol, onoráre ekkán dase hóbordari gorá zadde, warning diya zadde, kessú foicá hamaibólla buli. Endilla Twitteror mazé X account ókkol dase, account ókkol kúliyóre, toi hoóde zani fúniyóre, nize baze zani fúni baade, añárar hoóde bahádur mujahéd ókkol, ARSAr armi ókkol dase cóhid óiye buli hoiyóre, golot hóbor ókkol dase tuáñra zaga bozagar mazé cíyar gorór, hóboror mazé tulór, olfo foicá hamaibólla buli. Toi endilla dase tuáñra olfo kessú foicá hamaibólla buli golot hóbororé koumor muúntu félonor duara hoóde ítarar egana guccí femili ókkolóttu becá becí ferecani ókkol dase sámna gorá forér, uçá forér. Eén hoiyóre leikké. Te étolla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá buzí ló de ki, endilla golot hóbor ókkol onorá WhatsAppot ók, Twitterot ók, honó endilla golot cóhid ói giyé goi, ARSAr torfóttu eén hoiyé, oón hoiyé hoi, onorá dase kessú notulíba. Toi endilla dase aró lekédde. Toi ze honókkan sóiyi golot, ze honókkan dase zoruriya hóbor, ARSAr dase zibá X account asé, Twitteror mazé account asé, official account ók ya military 2 nombor account ók, ibár matahate ítarar official hókumotor, mani ARSAr hókumotor zibá account asé, ibár torfóttu golot ók, sóiyi ók, ze honókkan dase zoruri hóbor ók, yían dase ítarar torfóttu elan gorá zaibou. Te étolla zodi zok de hoóde, añárar hotár mazé zok de hoóde, zok de hoóde ekkán bála ham goríba, hoóde ekkán dase ferecani ódde, hórafi hamor mazé dase tuáñra ki gorór? Manúicoré ferecanir mazé félaibolla ikká mumikká onorá loizor goi maincóre. Motolob, tuáñra dase ekkán bála ham goríba tók, zodi se ekkán bála ham goríba tók, burai hamor mazé tuáñra ki gorí laikkó? Fori táikko. Te étolla onoráre dase ARSAr torfóttu hóbordari gorá zadde, mot hotá óilde, onorá óiya noóiya hóbor ókkol Twitteror mazé, endilla oinno zagar mazé notulíba, cíyar nogoríba. Laráir hóbor ók, fáitor hóbor ók, maramarir hóbor ók, cóhidor hóbor ók, yián dase ARSA r torfóttu aziya elan goijjé dé ki, ARSA r dui nombor account zibá military account asé, ibáttu elan goijjé dé, ítarar torfóttu tulibó. Onorá dase Allar waste endilla ham nogoríba buli mui acá ummid gorongor. Te etolla mor báiyain ókkol, onorá hár thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army lla onorá dua goríba. Endilla ziín aró báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé sóiyi torikar uore Rohingya koumor hókolla zaibo buli hoiyóre dase giyé, itaráye zodi Allar nobir torika mozin giyé dé óigile, itarálla dua goríba. Te incállah kúcir hóbor, añárar azadir elan goríbo dé, zobin hári loi félaiyé dé Mog bagi ókkole, iín dase hári loiyóre añárar muúntu, duniyar muúntu azadir dase elan goríbo hoódde yián dase bicí hañsé buli hoór. Toi dua goríba incállah. Endilla gella hailla yó mukabala goijjé, alhamdulillah. Beca beci Mog bagi jahannamot giyé. Endilla yar agor dino mukabala goijjé, onorá hoi faro. Beca beci Mog bagi jahannamor mazé foóñsai diyé. Dua goijjó mor báiyain, óiya noiya hotá ókkol, elzam ókkol ar nolagaiyó. Te alhamdulillah, endilla Bangladecór zobinor mazé yó añárar fottí uggúa faáth asé, alhamdulillah, ettefakiyotor mazé soler, bicí cúndor gorí. Añárar hamot asé, muúmikká age boçer, alhamdulillah. Toi dua goríba fottí uggúa Rohingya báiyain de, fottí uggúa faáthor báiyain de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.